Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 2 ma mwei wa 9. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ mũndũ wĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũneeni ĩũlũ wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba kũsumbĩka kyathĩnĩ kya mathiko make MCA Kavũũ. Mũyumbe Nyenze easya nũkũsukumĩĩa ilovia sya ala akũũ na ala mena mamutha me mwanya syumae tene. Mũliungi kwenda President William Ruto eanĩsye mawatho make kwa ekali ma Mwingĩ. Na ene nthĩ ma Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua menda MCA woo akwatĩanĩe vamwe na ngavana nĩ kana maeke kũtilwa ĩtina kĩmaendeeo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi wa Kĩtaka. Na ĩndĩ maũvoo ala twĩ namo amwe nĩ kana MCA Kavũũ nĩwavikĩa kwĩthĩwa ithyũmũw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Livoti ĩla twĩthĩwa twĩnengelelya yo tũsongete na mbee nĩ kyathĩ kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana na kwa maũvoo kuma mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya ĩũlũ na ũla nĩ Geoffrey Ruku nĩwamũtũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa kĩla ũkũweta ta ũvalũku nthĩnĩ wa ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa mũvango wa Inua Jamii. Na ĩndĩ Ruku eweta kana mũvĩa ũyũ ũta ũteyũmbanĩsye ĩseso yĩĩ nĩkwĩthĩwa ũtanenganĩte tũmashini twĩanu. Livoti yake Ben Mũsaũ. Neenea sya Kago, mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku eweta ta ũndũ ũte mwaĩlu kwona ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala mena ũkũũ wa ĩũlũ maendeeye kũnyamaa kumana na lainĩ ndaasa, aiweta mũvĩa wa ũthũkũmi ta ũtaneyũmbanĩsye ĩseso yĩĩ. That we are here with more than 1,000 old people, over 70 years people, who want to be registered to this government program. But you only have one tablet and only two officers from your ministry. And we expect this process of registering the vulnerable, registering those who are over 70 years, registering the orphans, to be done in a smooth manner. It is impossible. It's a tedious process. Please get a budget to get more tablets. Get a budget to have more enumerators. Ruku eweta ene nthĩ aingĩ ta maendeeye na kũũmĩa yĩla mekwovya lainĩ ndaasa na masaa maingĩ na kũema ĩsa ũtetheka ĩtina wa kwĩtha mashini ila inenganĩtwe sya kũandĩkĩthya ene nthĩ ite mbĩanu. We have some very lazy ministers. We have some lazy ministers in this government. Hii ni mpango ya aina gani hii? Unaweka watu ambayo wamezeeka hapa wakae wiki mzima ama wiki 2 because you cannot be able to plan properly. Hiyo tunakataa kabisa and we are not going to allow that. Na tukifungua mbunge, hii itakuwa swali moja kali. Ukuje pale mbungeni utuelezee hii ni maneno gani ambayo unapanga. Hii Kenya yetu lazima tuanze kufanya maneno kwa njia ya utaratibu. We cannot be working in a fogodhali manner. Aiweta maminista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ta maendeeye na kũmũvalũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. We are asking the Minister of Labour, please, you have a very big office paid by government. Plan your work properly. Do proper planning before rolling out some of these programs. Yes. Na tunajua the president is a planner. But the president is being let down by some of his cabinet ministers. And this is a case by the Minister of Labour. Wewe waziri, kama hutaki kufanya kazi, toka. Kuna Wakenya wengine who can be, ambao wanaweza patiwa kazi. Tumeona mawaziri wengi ambao wanafanya kazi sawa sawa. Lakini wewe umeanza hii mpango na hii mpango haujapanga sawa sawa. Hii mpango haujapanga sawa sawa. Juu tablet moja haiwezi register more than 1,000 people within a day. Hawa watu watakuwa wanakuja hapa Siakago kila siku, kila siku. Masiku ya ngapi? Then we start blaming the chiefs and the DDCs and the ACCs that they are not doing their work. And we know they are doing their work. We know it is the minister who is in charge to plan properly. Na kama huwezi kupanga maneno sawasawa, toka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Toka kabisa. O ĩngĩ nĩwaumya ũkayo ĩtina wa andũ kalivũ 20 ma ũkũũ wa ĩũlũ kwasya mathayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ kavindanĩ kala manaendete kwĩyĩandĩkĩthya. Because in the year 2020, we lost 18 old people at Thura when they were coming to Siakago so that they can be able to get their old age dues or benefits. At the moment, these wazee will stay here today, tomorrow, and even the following day. Probably even for more than 1 week, because it is impossible to use one tablet, which is taking more, about 5 or so minutes to register one person. Kama ni mtu, kama inachukua dakika more than 5 minutes kuweka, kuregister mtu mmoja, watu 1,000 ambao tuko na wao hapa Siakago watachukua siku ngapi kukuwa registered? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩsonga na mbee, twelekela kũya kauntinĩ ya Kitui, vala kavindanĩ kaa silikalĩ nene yendeesye walany'o wa kũandĩkĩthya andũ ala mena ũkũũ wa ĩũlũ vamwe na syana ila syĩna mamutha me mwanya nĩ kana kũtetheka na ilovia sya silikalĩ kwĩsĩla walany'o wa Inua Jamii. Yu mũyũmbe wa Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwaweta kana nũkũsukumĩĩa silikalĩ nene kũlekya ilovia ii kwĩ tene nĩ kana kũvikĩa ene nthĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte vate kũkua ĩvinda. Nyenze awetie kĩĩ kavindanĩ kala etambũkĩte kĩsionĩ kya Kaui Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũthũima ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ ala mena ũkũũ wa ĩũlũ ĩla yendee Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala wathuthya ene nthĩ kũendeea kwĩyĩandĩkĩthya kwa wingĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. Mũyũmbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwaweta nũkũsukumĩa silikalĩ kũlekya ilovia sya andũ ma ũkũũ wa ĩũlũ ungu wa walany'o wa Inua Jamii, no kana ene nthĩ asu kũtetheka na ilovia isu ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Edith aineenaa kĩsese kĩĩ ĩtina wa kũvingũa ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ wodinĩ ya Kaui, nĩwaweta kana osa ĩtambya ĩtina wa kwĩthĩa ilovia isu iiselew'a mũno na kũtuma ene nthĩ ma ũkũũ wa ĩũlũ na ala maĩlĩte kũtetheka na ilovia isu mathĩnĩka vanene. Na nĩlilikanasya andũ maitũ nĩ kenda tũthũkũme na kĩthito, nũndũ na twakwata mbesa ino tyaĩ mbĩanu. Na ta nĩ mũyũmbe wenyu, nĩ parliament nĩngũi nĩsukume nĩ kenda wĩsĩthya mbesa ii nĩsyauma mĩtũkĩ. Na syoka nĩtwĩsĩ kwĩthĩĩtwe kwĩ crime mbingĩ, ũkesethĩa o mbesa isu tũkwona ta syĩ nini, aĩ andũ moosa, ing'endilĩ nĩsikumĩla sikũka, ũkwĩthĩa nĩsyanzĩa kũnyanyasa andũ asu na kwenda kwosa kũmavena tũvesa twoo tũnini. Ĩngĩ nĩwamenda namo maovisa ma ũsesei kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ila ilovia isu syavikĩa na kũlekw'a nĩ silikalĩ, ene nthĩ mambĩĩsye ũtetheka nasyo, kũmanenge ũsesei na kũmasia na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ivena ene nthĩ ilovia isu mamina na kũsyosa. Kũu nĩkũlya nayo ngalĩko ya security kwĩsĩla vala ve polisi, na mũno mũno OCS wa kũu kwitũ Kitui West sub county, Matinyani sub county, na Kitui yonthe, Kenya yonthe, asikalĩ namo masũvĩe andũ maitũ akũũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mbesa isu nasyo nĩsyamatethya. Na nĩkũlya namo guardians, namo masũvĩe andũ aitũ akũũ. Ĩkethĩa mũthenya ũla mũndũ ũkũi kwosa mbesa, mũthenya ũsu nĩw'o ũkũi ũthambw'a, mũthenya ũsu w'o wĩna vata, na ũkwĩthĩa yu mũthenya ũla ũngĩ ũtaĩ na mbesa, vai mũndũ mũkwatĩĩte. Kwoou tũsũvĩe andũ maitũ, nũndũ kwĩthĩa na andũ akũũ nĩ ũathimo. Ona tũsũvĩe na ala orphans, ala atiwa, andũ ma syana syĩthĩaa sya community. Syana ndiwa tũsũvĩei. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩ syana sitũ, nĩ syana sya Kenya, nĩ syana sya family yitũ, tũmasũvĩe, na makwata mbesa ino twĩmasũvĩa, nĩ kenda wĩthĩe syamatethya. Ĩngĩ Nyenze nĩwamenda namo ene nthĩ kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ii na kwĩyandĩkĩthya, na ĩla yũkua wiki ilĩ, vala wamenda ala mavanĩte na ũtetheka na ilovia ii kwitũmĩa ũndũ vaĩlĩte. Endei na kũthũkũma nĩ kenda twĩtetheesye, nũndũ ino nĩ mbesa nini, ti mwĩsĩ no nini? Kwa mwei makwataa syana ata? Ngili siana ata? Ĩsyĩthĩa 2000. Ii mwĩthĩa mwĩsĩ. Ĩsyĩthĩa ngili siana ata? Syĩthĩa 2000. Na yu nĩkwatya kĩla mũndũ nũkũkwata. Na ala matekwata ĩvinda ĩno, serikali yĩthĩa na program ĩsu ya kwendeea yongelete, yongelete, yongelete. Nũndũ ũndũ yongelete twĩw'e maumĩte. Ĩĩ, makuma, makwongelwa angĩ, makuma, makwongelwa angĩ. Kwoou nĩmũkũlya, nĩ kenda twĩtwatavya ala angĩ me kũu ma Kitui West, kĩla mũndũ vala wĩ, mwei maumĩle vyũ. Ĩngĩ mũyumbe nĩwamenda ene nthĩ kũthũkũma na kĩthito mate kweteela na kwĩkwatya ilovia sya silikalĩ, vala waweta kana silikalĩ nĩĩtonya kũselesya ilovia isu na kũtuma aingĩ mavĩngĩĩsĩka vanene. Ndilivota vilingwe mũvo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, nake mũyumbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi nũkumya ũkũlyo kũla kwĩwe President William Ruto eanĩsye mawatho make kwa ene nthĩ ma Mwingi kwa syĩndũ ila wamathĩte ĩvindanĩ ya ũsakũani mũvĩtũku ta kũtw'ĩkĩthya Mwingi kaunti. Mũliungi ĩngĩ nĩwamũkathĩĩa Ruto mũno kwa mũũngamo wake ĩũlũ wa kaũ wa ũlũsani. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Joseph Kĩtheka. Aineenea kĩsionĩ kya Mwingi, mũmbunge wa kĩsio kya Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwamũlilikany'a mũsumbĩ yu kũĩkĩĩthya mawatho make ala wathanie kũla kwĩ ekali ma Mwingi. Vala kwĩanana na Mũliungi nĩ kana President wathanĩte oosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ akaĩkĩĩthya kana Kitui nĩyaanw'a na kwĩtha na kaunti ilĩ, ya Kitui na ya Mwingi, nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma Mwingi nĩmavikĩĩwa nĩ maendeeo nesa. Amekuja hapa Mwingi mara mbili. Mara mbili. Mara moja amekuja pale kwa soko, pale chini. Mara ya pili amekuja hapa juu tu, hapa KCB. Pesa tukakula. Na akauliza wananchi wa Mwingi, "Nikikuwa rais, mnataka nini?" Mlimwambia mnataka nini? Sijasikia mlimwambia nini. Mnataka nini? Kaunti ya Mwingi. Na yeye aliwaambia nini? Aliwaambia akichaguliwa, akikuwa rais, atawaletea kaunti ya Mwingi. Peleka hiyo ujumbe. Hiyo ndio ujumbe imetoka mashinani. Na akasema akikuwa rais, pesa itaendelea kumwangika huku chini. Hustlers Fund. Mwambie bado hiyo pesa haijafika. Hao vijana hawana pesa. Mũliungi nthĩnĩ wa ũtũmani wake kũla kwĩ President William Ruto nũmwendie atũmĩe oviso ĩla ĩtwaĩĩw'e ya ũnene katĩ wa silikalĩ na ũlei kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyeethĩwa. Kwa sababu saa hii tumeingia kwa mazungumzo. Sisi wote tuko kitu moja sasa. Kalonzo amesalimiana na Kimani wa Ichung'wah. Mimi mumeona nimesalimiana na minister mwenyewe, Owalo. Na pia akanipatia namba yake ya simu. Kavindanĩ kau Mũliungi nĩwonekanie aikwata mbau vanene ĩtambya ya President ya oyu mĩtũkĩ ya kũkitana na ũlũsani, vala kwĩanana nake ũwetie maũndũ asu atatũ President ũnawetie nĩ maseo nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ngewa ya ũtũmĩi mũthũku wa mali ya mwene nthĩ ĩinatwaĩw'a ĩngĩ ungu wa ũtongoi wake. Mimi nimesikia rais akiongea, akisema ya kwamba ukiiba pesa ya umma, ukiiba pesa, ukigusa pesa ya umma, either uhame Kenya ama uende jela. Watu wa kuweka pingu iko hapa imejaa. Mambo ni matatu. Ama uende mbinguni. Mimi naunga mkono hiyo maneno. 100%. Naunga mkono. Because wizi kwanza imeanza hapa kwetu. Ukienda hapa hospitali ya Mwingi, wizi imejaa hapa. Imejaa hapo na watu ya county government. Ukapeleka hiyo ujumbe. Watu yangu wakienda hapo kwa hospitali, hata mama kwenda kuzaa, unaandikiwa tu vitu, nenda ukanunue sindano, nenda ukanunue wembe, nenda ukanunue na wembe unaambiwa nunua mbili. Makasi unaambiwa nunua mbili. Panga nunua mbili. Sisi sio wajinga. Tuko na akili. Tuko na macho, tuko na masikio ya kusikia. Endelea kuiba. Na utapatana na watu ya Mwingi. Kabisa. Kwa sababu Ruto ametamka. Yeah. Amesema. Yeah. Najua kuna mtu ataenda jela. Asante. Nimesikia juzi watu ya kaunti hapa wanasema ati Muriungi ashike laini yake. Ai, laini gani? Ati gavana ashike laini yake. Laini gani? No. Yeah. Chukua ndururu ya mwananchi. Yeah. Mimi nitakuandama. Yeah. Wewe kuja uniandame. Yeah. Kuingiza one or two things. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masaku, vala ene nthĩ kuma Katulunĩ Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua nĩmawetaa ta matilĩtwe ĩtina nthĩnĩ wa maendeeo, maimwenda MCA wa kĩsio kĩu Julius Munyoki kũkwatĩanĩa na ngavana Wavinya Ndeti no kana kũkwata ũthũkũmi nesa. Na ĩndĩ maneenie kavindanĩ kala makomanie na MCA wa tene kĩsionĩ kĩĩ, maitetheanĩsya kũseũvya nzĩa ila syendeete na kwanangĩka. Nĩmaweta ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũtambũka matekwona matambya ma kũseũvĩw'a nzĩa kĩsionĩ kĩĩ, o na kwĩthĩwa nĩmakũnie livoti kũla kwĩ MCA woo. Livoti yumanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Ene nthĩ ma vaa memũtũla mũtĩ MCA wa kĩsio kĩĩ ta wĩthĩĩtwe aiselesya maũndũ ma kĩmaendeeo, maũthĩnĩkĩa maũndũ ma vata ta malelũ kwĩthĩwa maendee na kwanangĩka. Nthĩnĩ wa mĩthenya kauta ĩla wĩkalĩte kĩvĩlanĩ matanamba kwona matambya o na amwe maũthĩnĩkĩwa kĩsionĩ kĩĩ kyoo. Nĩtĩnaĩ na Mheshimiwa Julius Munyoki. Na Julius kuma ĩla walikile kĩvĩlanĩ, nde ũndũ waatwĩka nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ. Yu wamba ũsisya vaa, ĩtw'ĩku yĩĩ, ĩtw'ĩku yĩĩ, o na ngalĩ syĩ ina ĩka ĩsĩla ngalĩko ĩno ya nzĩa ĩno ya kwitũ na tũmota. Na nĩtĩtwaa syĩndũ ndũnyũ, na nĩtaaĩiwe tĩkesĩla va, tĩsilingĩlaa kũasa mũno. Na yu mheshimiwa ũsu yu, Munyoki nĩwookie o vaa asisya na akũna visa, na atwĩa tĩmweteele, na ndaaũka. Na sũsũ atũseũvĩsye, nĩ mbanangĩku vyũ, o na tũlikaa o matw'ĩkunĩ ta ĩtw'ĩku ta yĩĩ, na tũitonyũ, tũitonyũ na tũyĩtĩkĩla. Ĩ? Na nĩ mũtumĩa, ndi kamwana kwĩselaa matw'ĩkunĩ. Mũndũ tũimũsakũa aitw'ĩka o vathei. Nĩkĩ? Eona andũ ta nyamũ sya kĩtheka, akasakũawa. Na yũna andũ ala angĩ ta nyamũ. Lelũ ũũ ũkwatany'a kĩsio kyoo na isio ila ingĩ maweta kana wanangĩkĩte kwa ĩlungu yĩasa na kũvĩngĩĩsa maũndũ kauta mevo ma ũkui kana mĩtambũkĩle. Twĩ na thĩna mũnene mũno, mũno, mũno nũndũ wa lelũ ũũ. W'o nĩwĩkalĩte ĩvinda yĩasa ũte mũseũvye. Nĩtũthĩnĩaa o vaa o na amwe aitũ. Wĩsĩ kũũ kwitũ tũkitaa mbothi ũta kĩw'ũ wa kũũlũ. Kũtuũũka vaa no laisi kĩveti kũvalũka vaa na kĩkaũmĩa. Lakini tĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩtambĩĩa ona maendeeo mayũka kĩsionĩ. Aya, ithyĩ ta nĩ part ya mũika, twĩ na maũndũ maingĩ mũno twenda kũtavya gavana. Nũndũ, for example, ithyĩ tivikĩawa nĩ maendeeo, ithyĩ ta kũũ kĩsionĩ kĩĩ kĩ na kũũ. Ũtasakũie, tĩthĩsĩ kũũ waendie. Kuma ĩla walikile kĩvĩlanĩ, tĩyaamwona. Kĩtumi kyake kĩnene, nũndũ mheshimiwa nĩ wa kyama kya UDA kĩla kya President Ruto. Na we, vandũ va ew'ane na ngavana Wavinya Ndeti wa Masaku, nũndũ nĩwe president wa Masaku, weethĩa nĩ ta ũkwĩkamba nũndũ e kyamanĩ kĩngĩ kya president, na weethĩa ndew'ana na ngavana na MCAs ala angĩ me Masaku ma kaũnti yitũ. Mbee yĩ ĩtw'ĩku yĩĩ yĩ mũũnda wakwa na nũũ nĩ mũthelu. Kwoou nĩtũũkũlya aheshimiwa ala me ivĩlanĩ ma MCAs ma Masaku, ĩw'anai na ngavana Wavinya, nĩ kana amũnenge mbesa mũendeesye maendeeo isionĩ syenyu. O ta ũu maendekethya avikĩe na ũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ kenda kwaĩlya maũndũ angĩ ma kĩmaendeeo ala makonetye ene nthĩ ma kĩsio kyake. Nĩtwaĩ na kĩkaawa, na kĩkaawa ĩla weeyumĩlilye, ndaaenda ũtwĩka nesa na kũtwĩthukĩĩsya. Nĩtwaendaa kwake o kĩla mũthenya, tũyenda thĩna wa mbasalĩ, lakini ndaatwona na ndaatwĩthukĩĩsya. Ndyĩsĩ kĩvũthya waĩ nakyo kana nĩ kyaũ. Na twĩtũnga mũvea mũno nũndũ twĩ na ngavana witũ mũndũ mũka, na nĩwĩkasĩte, na nĩ mũndũ mũka mwaĩlu na wĩ na ndaĩa na kĩkĩo kũla kwĩ andũ make ala ũkũthũkũma. Ma maendeeo na ma malelũ, yu ithyĩ twavoya ngavana witũ atwĩke maendeeo ala maĩlĩte, na tũyona mbasalĩ, na tũyĩthwa twĩ na maendeeo maseo, na ĩtw'ĩku yĩĩ yĩilindwa, na tũyĩthwa na wĩkwatyo wa ũnĩ maendeeo ma kũũ kwitũ Katulunĩ. Thomas Masisi nĩneena na ene nthĩ ma vaa aiweta kana no nginya atongoi nao maendee na ũthũkũma vamwe kenda kũthũkũma mwene nthĩ mũkũni wa kura na kũveta mĩvaka yonthe ĩla ĩkonetye maũndũ ma kĩmaendeeo. Ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ala mekwona kũũ kũtendea na ũthũkũmwa nĩmakwata mwene nthĩ mbau na kũveta kaũ w'onthe wa kĩũteti. Ngavana akũlya andũ aa ĩ, mbasarĩ na nĩnookie inanengiwa aũ? Kũu ti kũumwa. Ngavana ĩla wasya mĩswada yonthe ĩla ĩkwendeka mbunge ĩvĩtũkĩthw'e kenda ĩthĩe nĩyatetheesya mwene nthĩ kũkwata maendeeo ta budget na we ndwĩ mbunge, kũu ti kũumwa. Kwoou kĩla ngwenda kũkũlya aheshimiwa ma Matũngũlũ mũno mũno nĩ kana mamanye kana twĩ na functions ilĩ sya ũthũkũmi, kwĩ national government na kwĩ county government. Mheshimiwa MCA wĩa wake nĩ wa ũthũkũmana na governor kenda matethye mwene nthĩ wa kĩsio. Na ĩndĩ mwe MCA akwata siasa sya national government. O ũndũ ũtatetheesya MP witũ kũvũa Ruto, now'o ĩndĩ nao mataĩlĩte kwĩtĩkĩla matetheanĩsye na Mheshimiwa Mule kũvũa governor witũ wa Masakũ. Na governor witũ wa Masakũ kwĩtha no kĩveti nĩkyaĩte ũnewa ndaĩa na ĩ mũndũ mũsakũe na kula ila sialĩtye kwĩtha mũndũ e governor wa Machakos. Na ndikũlya andũ ala angĩ twĩ kũu isionĩ, Masakũ yonthe, ketha mheshimiwa waku yo tayari kũvũa na governor kana kwĩ against, kana saa syonthe siasa itevo, nũndũ ona nyũmba yĩ na thĩna andũ mekalaa nthĩ makakũlany'a etha wĩvo, of which ithe twĩsĩ kana ve thĩna ĩ Masakũ, makakũlany'a w'o thĩna wa nyũmba itũ nĩ mwaũ, na mayĩkala nthĩ maineenany'a na governor one on one, maimina mathĩna asu. Kwoou nĩenda ũkũlya andũ ala angĩ me isionĩ meona na MCA woo akwetwe kũkita governor, mokĩle matetheesye governor kũvikya maendeeo vala ve mwene nthĩ wa kĩsionĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwe na maũvoo angĩ kauta nesa vasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana nake mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga nũkũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta yĩendee kũvalaany'a silikalĩ sya kaũndi. Raila nĩwendaa silikalĩ ĩkwate mbau silikalĩ sya kaũndi nĩ kana ene nthĩ makwate maendeeo kwa nzĩa mbaĩlu. Mimi ndio nilileta mambo hii ya ugatuzi. Bahati mbaya, wale ambao wamekuwa pale wakijaribu kutekeleza walipinga. So uliona tulikuwa na yes na no. Sikuwa na yes na no. Wale ambao waliongoza pande ya no, si mnawajua? Si mnawajua? Kwa hivyo, ugatuzi bado hajafanya kazi vile ilikuwa inatakikana ifanye kazi. Manake wale ambayo wanashika kule juu hawataki kuona kama ugatuzi inafaulu. Bado wanataka nguvu mingi ibaki kule juu Nairobi. Katika hiyo katiba kumewekwa kinagaubaga vile viungo ambavyo vinatakikana ziwe chini kwa serikali ya ugatuzi na ile kazi inatakikana ifanyike na serikali ya juu. Na imeandikwa vile vile ya kwamba inatakikana serikali ya chini ifanye kazi pamoja na serikali ya juu, vile Otuoma anasema. These two levels of government are distinct but are interdependent and must work together. Nataka mlinde ugatuzi. Ugatuzi umeleta maendeleo katika nchi yetu. Yale maendeleo sisi tumepata, kama singekuwa ugatuzi, tungekuwa bado tuko nyuma kabisa. Nakumbuka wakati niliingia bungeni mwaka wa 2002, Butere constituency haikuwa na barabara ya lami hata inchi moja. Ilinibidi nifanye urafiki na Raila Amolo Odinga akawa wakati akiwa waziri wa mabarabara. Ndio nikapata barabara ya kwanza ya lami kule Butere mwaka wa 2007. Tũisonga na mbee nĩ kana nake, kana tũikunĩkĩla maũvoo angĩ nĩ kana nake ndongoi ya kyama kya Wiper ũla ĩngĩ nĩwe ũũngamĩte ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ũneenany'a wa bipartisan Kalonzo Musyoka easya ena mũĩkĩĩo kana ũneenany'a wa bipartisan nũkũsyaa matunda. Kalonzo ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ateti ala meũkenga Kenya ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ, aiweta kana ena mũĩkĩĩo Akenya nĩmeũtetheka. Basi kwa heshima ya All protocols observed. Jina langu ni Frank Kichoi Mwakanyanga. The first memorandum was by all the county assemblies of Kenya, ambayo ilikuwa addressed to me na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. And they are basically saying they want the matter of Ward Development Fund ishughulikiwe. Ikifanyika hivyo, kwa mfano, hamtakuwa mkizozana. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Tumekubali kuzungumza mambo yote. Yote. Because for me, I believe everything is discussable. And nobody is going to stop these discussions. And because, of course, on that part, I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Na kwa sababu ya kuonyesha msimamo huo, hata na sisi tunazidi kumtambua. Tungojee wakati wa kipindi kingine. Hatuna uhasama na yoyote. Lakini we have a problem na matamshi ya watu wengine. Kama vile naibu wake enda huko Ukambani kwa mazishi kama hapa na kutoa matamshi ambayo iliwaghadhabisha watu wa Machakos, hata wengine wanamkodolea macho, wanaona hii mtu ni mtu aina gani, ni sampuli ya aina gani. So we are going to call everybody to order. Lazima tumheshimu Mwenyezi Mungu, lakini watu pia wawe put on speed governors. Hapa watu wanazungumza mambo matatu, kila mtu akitoka mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa? Yaani nyinyi mnajua ambacho kinawasumbua kwa roho zenu and you are afraid to say it. Kwa hivyo mambo ya uoga Kenya ni lazima ya mtu akikosa, akifanya makosa, anaambiwa umefanya makosa. Nake Yusuf Mbuno, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla kana mũũngamĩi wa mũvĩa ũla ũũngamĩte kĩnandũ kya CDF va nthĩ ya Kenya, na ũla evikĩte sukulunĩ wa Saint Monica, nĩwaweta kana mwaka mũthelu ta manakwatie kĩmanza kya silingi bilioni 44.2 kuma kwĩ silikalĩ nene, mbesa ila ikatũmĩka ta basarĩ kwĩ amanyĩw'a kavindanĩ kau. Aiweta kana kĩlio mbunge kya Kaiti nĩkĩũkwata milioni 10 mbeange sya basarĩ. Mbuno nĩwakathĩĩa mũno contractor ũla ũnengetwe waki wa maovisi ma sukulu ala mekwakwa nĩ ovisi wake kũu, aikũlya makontrakta kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma wĩa mwaĩlu. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Ene kandalasi ala manengetwe mawĩa me kĩvathũkany'o ungu wa ũtongoi wa ilio mbunge na mĩvĩa ĩngĩ vaa Kenya nĩmendeka mathũkũme wĩa kwa ũlũngalu. Wĩto ũkiumw'a nĩ avisaa mũnene nzamanĩ ĩla yũngamĩe kĩnandũ kya CDF Kenya, Yusuf Mbuno, kavindanĩ kala ethokete sukulu wa Saint Monica Wauti kĩlionĩ mbunge kya Kaiti kũsisya waki wa maovisi ma sukulu ũũ. Nataka kuwahimiza wanakandarasi wengine ambao wanabahatika kupewa kazi katika na hazina hii na katika vitengo vingine vya serikali waweze kuwa watu wenye bidii, waweze kuwa watu waadilifu na watumie ujuzi wao kuhakikisha kwamba wananchi wanapata manufaa. Kwanza kwa kuhakikisha kwamba kazi wanafanya kwa ubora unaohitajika, ubora ambao wahandisi wetu wametupatia mwelekeo, na pia kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati unaofaa, kwa sababu unaweza kufanya kazi nzuri, lakini kama haitakamilika kwa muda ambao unatarajiwa, basi itakuwa tumechelewesha manufaa kwa wananchi. Avisa ũũ nĩwaweta kana mwaka mũthelu kĩnandũ kya CDF kĩnakwatie kĩmanza kya bilioni 44.2 kuma kwĩ silikalĩ nene, na vala waĩkĩĩthya kana kĩlio mbunge kya Kaiti nĩkĩũkwata wongeleku wa milioni 10 ĩũlũ wa mbesa ila kĩlio mbunge kĩĩ kĩkwataa kwondũ wa kũthĩnĩkĩa basarĩ. Kila mwaka vile uchumi unavyozidi kukua, kwa sababu kwa mujibu wa kisheria, hela ambazo hutengewa National Government Constituencies Development Fund ni kiwango kisichopungua asilimia 2.5 ya mgao wa serikali kuu wa bajeti ya kila mwaka, na mgao huo hukua kila wakati vile uchumi unavyozidi kuimarika. Tunashukuru kwamba mwaka uliopita tuliweza kupata kiwango cha shilingi bilioni 44.2, na mwaka huu serikali imeweza kutuongezea kima cha shilingi bilioni 10, kumaanisha kwamba tutaweza kutoa huduma zaidi, tutaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi, na wanafunzi wengi ambao wamekuwa wanakosa masomo kwa sababu ya upungufu wa karo, tutaweza kuwapiga jeki kwa kuweza kuongezea kiwango cha basari. Eneo bunge la Kaiti, tumeona kwa hilo ongezeko la mgao wa fedha kwa mwaka wa 2023, 2024, watapata basari zaidi ya kama milioni 10 zaidi, kumaanisha kwamba wataweza kuwafikia wanafunzi wengi zaidi, na wanafunzi wengi wataweza kusalia katika shule na ili waweze kukamilisha masomo yao, na hiyo ni maendeleo mazuri, na ni kumaanisha kwamba hazina hii itaendelea kufikia, kuweza kusaidia wananchi kuweza kuinua hali zao za kimaisha. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Tyo nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni nĩ kana ve na vata wa mawalany'o maĩlu na methĩanu kwĩkĩwa kũkitana na moalyũku wa nzeve vaa nthĩ ya Kenya na ĩlembeta ya Africa kwa ũmwe, kavindanĩ kala ũmbano mũnene wa nthĩ sya ĩlembeta ya Africa wa kwalany'a kana kwalany'a kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve, ũmbano ũla ũvanĩĩwe kwĩthĩwa kyumwanĩ kyũkĩte ũkwĩthĩwa ũyambĩĩa. Na ĩndĩ mũũngamĩi wa ĩkundi ya kĩmbene ya Chyulu Development Foundation, Mwaniki Mwololo, nĩwaweta ngwatanĩo ya katĩ wa silikalĩ na makundi kĩvathũkany'o kwĩanĩsya mũvango wa kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko nĩ katĩ wa mĩvango myaĩlu ĩla yaĩlĩte kwĩthĩwa ĩitetheesya silikalĩ vamwe na ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko nĩmasũvĩwa. Livoti yake Ken Mũlinge. Mũthenya ũmwe mbee wa nthĩ ya Kenya kũkwata ũeni mbee wa asumbĩ 24 ma nthĩ sya ĩlembeta ya Africa kwa ũmbano wa nthĩ ii sya Africa wa kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ũla ũtwaĩwe mũsyĩnĩ wa Nairobi kwambĩĩsya wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte. Mwaniki Mwololo nĩwaweta mĩvango ĩla ĩkũvanĩwa ya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve vaa Africa ta yaĩle kũvikĩa isio sya ndũanĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Vaa aiweta ũthũkũmi wa vakuvĩ katĩ wa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya na makundi kĩvathũkany'o ĩtina wa ũmbano ũũ ta ĩkwĩthĩwa yĩ nzĩa nzeo ya mawalany'o ala mekwĩkĩwa kũvikĩa mwene nthĩ vate na nzika. Ni muhimu sana kwa kuweza kuweka mikakati ya nchi yetu na pia nchi zote za Afrika, na pia kuweza kujua vile tunashirikiana na dunia yote kwa kuweza kufanya ikimu ya mazingira katika Afrika yetu. Lakini tunauliza kama washikadau, tunauliza kwamba ile mipango iweze kuletwa katika mashinani, sababu mazingira ni mashinani, kule juu ni mipango. Kwa hivyo tunauliza kwamba fedha na mipango na pia mikakati ambayo inapangwa iweze kuhusisha sana mashirika ya mashinani kama sisi tumekutana hapa na yale mengine katika Kenya yetu na Afrika kote, ili tuweze kuwa kwamba yale masemwa yanaweza kuonekana yakifanywa katika mipango ya kinyumbani na pia mashule na kule kwingine ambako miti inaweza kukua. Katĩ wa mawalany'o ũla ũkwendekethya wĩ ũla wa kũendeea kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ mũno isionĩ sya ing'elata na kũla mĩtĩ ĩminĩte kũtemwa. Aiweta kĩĩ ta kĩu kwĩthĩwa kwĩsĩla silikalĩ kwĩanĩsya watho wa kwaka masilanga 100 manene isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, vala ene nthĩ makethĩwa matonya kũtũmĩa kĩw'ũ kyamo kũng'ithya mĩtĩ ĩĩ vate na mathĩna mũno ĩvindanĩ ya thano. Ningependa sana kuona katika ile kongamano mambo ya kujua vile mikakati ya kufika katika mashinani, fedha ambazo zimetengwa kwa mazingira, na pia kuona jinsi tutaweza kuleta pamoja zile mambo husika kama maji na masomo na mambo ya wale wanakuza miche na mambo ya ukulima kuletwa pamoja ili kuweza kuwa nguzo moja ambayo inasaidia kuleta mazingira bora, sababu mazingira si kupanda miti peke yake, ila hata kuna mambo mengi sana ya kusaidia kama renewable energy ama ya mambo ya kawi. Ile pia ni mazingira, sababu hata ukipanda miti na inaendelea kukatwa kuweka mambo ya kawi, hausaidii. Kwa hivyo tungependa kuona sana mashirika husika yote yakiletwa pamoja ili kuweza kuchora mpango mmoja ambao ni husika kwa wote ili kufikia ile lengo ambayo ni ya kupindua mazingira yetu. Mwaniki Mwololo aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesye ĩkundi ĩla ũũngamĩe ya Chulu Development Foundation kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Gogeta Academy ũla wĩ Kyaani, Thange, Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala waweta ita nzikaĩonĩ sya kwĩanĩsya mũvango wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Ajenda kubwa ya leo ilikuwa ni kuweza kuongea na wanafunzi wetu, ule mpango wetu mkubwa unaitwa wa One Student, One Tree Program, ambapo tunafunza wanafunzi kuweza kukuza mti mmoja kwa kila mwaka. Kwa hivyo, katika kila shule tuko na huo mpango na tulikuwa tumeweza kuleta huku shuleni siku ya leo. Na pia tunaweza kufanya activity ya kupanda miti hii shule kwa kukaribisha ule mpango wa rais wetu wa Kenya na serikali yetu wa African Climate Summit, Climate Change Summit. Tumeweza pia kupea wanafunzi wetu hifadhi za kusoma, sana sana wale ambao wanangoja mitihani ya kuhitimu masomo ya primary school. Kwa hivyo tunahimiza wananchi waendelee kuweza kuchukua mpango wa kupanda miti na kuweza pia kujifunza kutunza miti kwa umuhimu sana, na tunauliza pia serikali zetu na mashirika yale mengine ambayo tunafanya kazi na wao, tuweze kushirikiana na kushikana pamoja ili tuweze kuinua mipango ya mazingira yetu. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kyaani, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlingi. Mũsyaĩĩsya, twĩamba ũsemba ũthyũmũonĩ witũ wa kelĩ, tũsyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta mevo, maũvoo makonetye mũo wa kĩw'ũ ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo meo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ene nthĩ kuma isionĩ sya Kathalanĩ, Mũnyeki, Kaewa ya ĩũlũ na Kauti Kaewa ya ĩtheo kũya Kathianĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ ĩvikĩĩe kwĩthĩwa ĩimamanthĩa nzĩa sya kũtũa sya kũmina thĩna wa kĩw'ũ isionĩ syoo. Aa maelesya kana mesĩlĩte ĩvinda yũmũ mũno ya kũvikĩa kwĩthĩwa maikua masaa maingĩ ũtukũ na mũthenya maimantha kĩw'ũ, na kĩĩ kũete mathĩna angĩ isionĩ syoo. Maimwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti amavathĩe ilovia sya kũmenzĩa ndovoi, nongi makwate kĩw'ũ kĩanĩu kya kũtũmĩa. Enda nesa Mũnyeki tũina kĩw'ũ. Na kĩw'ũ vala twĩĩ twosa kyang'alile tene, o na mbua syĩ navu ĩtina. Na tũtũaa watho wa kĩw'ũ, wa kĩw'ũ, wa kĩw'ũ. Yu tũi kĩndũ tĩnyw'a. O na kĩw'ũ tĩkĩte o yu ũvoya kwa atũi ala me na mbesa. Tew'o mũlati ũĩ, no wĩthwaa wĩ na vaa wa ũtũtovoea ndovoi o tũkanyw'a kĩw'ũ ta andũ ala angĩ. Na yu ũvoo wa ũkaũnengawe 200 vaa, asu maiĩta ũtũtethya. Tũtethw'a ĩ kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩu twĩ nakyo tweekĩwa tii, nũĩ masukuma, manyanya, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na twĩ na kyeva kingĩ mũno nũndũ wa kwĩkala vaa, o na iveti nĩsyũkaa ũsyaĩa vaa, Ngai wakwa. Twĩũkũlya ngavana kwa tei waku, nĩkwĩthĩwa nĩwone nĩtwĩw'a twĩ na kyeva kingĩ. Nũkwona ũu mĩtũngi yũkie vaa, o na vaa nĩvikaa saa 9 sya ũtukũ, ndinesa kũthengeea. Twĩũkũlya kwa ndaĩa syonthe ũndũ vatonyeka ũtũetee ndovoi. Yu kĩw'ũ tĩutaa na kũũ mũvũthũ. Na mũvũthũ ndwĩ kĩw'ũ, wĩw'ĩthĩe mĩtũngi 500. O na iveti mbingĩ ikuie mavu vau i kĩw'ũnĩ. Nũndũ mũndũ enda ũke athũkĩwe, athũkĩwe, kethwa ninyie nĩ nambanĩ na nĩnathũkĩe kĩveti na nambe ũkomaa kyo kĩkwate kĩw'ũ. Aya, nĩw'o ki, ti sili, ikuie mavu vu kĩthimanĩ weethĩa nũndũ wa thĩna wa kĩw'ũ, o na ti mbesa, nũndũ mũndũ ũũ nũendie akova mũtu. Na akova mũtu nde na kĩw'ũ. Mũtu wĩthi ũuaa kyaũ? Mwa Wavinya, mwa tũtetheesye Mũnyeki ya kĩw'ũ. O na vaa mũndũ ũngĩ ũkũtavya, kĩu kĩũvikĩe kĩilyĩ oou. Na vaa vetawa kwa Mũthukya. Na vaa vethĩĩtwe ve thĩna wa kĩw'ũ. Kwanza yu ta mũtũngi ũla wĩ nthĩnĩ wĩ nesa yĩmwe na ndũnesa kusũa. Na nyie takwona mĩtũngi yakwa ndinesa ũvikĩwa. Kwoou nĩngũkũlya ngavana wa Masakũ, Wavinya Ndeti, nĩtũkũkũlya, etha ve ũndũ ũtonya kwĩka tĩkatovoewa ndovoi, twĩtha twatetheka mũno, nũndũ vaa ve thĩna mũnene wa kĩw'ũ. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana timu wa Shabana FC nĩumie draw na timu wa Kenya Police nthĩnĩ wa mathaũ ma laundi wa kelĩ wa mathaũ ma FKF. Game imekuwa tough all along, but timu zote at least zimejitahidi vile wamekuwa wakicheza, imekuwa ni game poa. Kila timu, game imekuwa wame close in, haijakuwa rahisi kwa upande wote, chances zimekuwa ni chache, lakini at least tulikuwa nataka baada ya kulose angalau kupata point ingekuwa mbaya. Ingawa dakika mwisho tumeshangaa sana kuona vile tumeconcede, haijakuwa kwa njia nzuri. Last match tuliconcede mwisho mwisho, tena leo, so bado kuna kazi ya kurekebisha, but nashukuru tumepata point moja, tumekomboa kupata nafuu. It was so, I think the game was good. The game was fine. I enjoyed the game. And I think in a game of football, there's lose and there's draw and there's win. We have fallen in a draw. They are also fighting. They were fighting also to get a win, but we were so unlucky that we lost, we drew the game. But I think it was remaining 3 minutes towards the end of the game. We are going to work on this because I think it was bad luck at the 11th hour that we are drawing the game. But I think now we are going to work on the next game to see whether we are going to change the game from good to better game. But for this one now it's over. We have to plan for the next game. I said early they were fighting also to win, and we are fighting to win. It was so unfortunate that we drew the game. The outcome, you know, before we played the match, both teams, we are all winners. It's only 90 minutes.